Hofihofi atu e tau fakaalofa, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Fakamua, kua fakamooli tuai e tau hikiaga ke he tau puhala fale tupe he motu, mo e kitia hane fai lali agaia e tau tagata ke fakamahani ke he tau puhala foou nei. Ko e valu e tau kua mole atu ne hoko mai ai e kautaha Bank of South Pacific ke he motu, he magaaho ne fakaoti ai e tau fakaholoaga mo e fale tupe Westpac. Ne fakakite manatu mai he taha he tau hukui mai he BSP, hagaao ia ke he ha lautolu a tau gahua ke he motu. Mo e talahau e ia kua fiafia e BSP ke he tau magaaho ne kua foaki ai e lautolu e tau puhala fakahū tupe ke he motu. Mo e kua mailoga ko e tau puhala tupe foou ke he Kiwibank kua maeke ke matutaki atu foki ke he tau magaaho i mua. Ka ko e falu tau manatu tupetupe he falu tagata he motu, ha kua talahau e lautolu nākai hokotia e tau tupe ne kua fakahū ki loto he tau pepa tupe foou ha lautolu. Talahau mai e hukui he Kiwibank he motu ko Natalie Hurley, kua mailoga e lautolu falu tau manatu tupetupe nei, mo e kua lagomatai atu a lautolu ke he magaaho nei, ke matutaki atu ai ke he BSP, ke moua ai falu tau fakamaamaaga. Matutaki atu ai foki a mautolu ke he BSP, mo e talahau mai e Kevin McCarthy. Kua fita ni he fai matutakiaga mai he falu ia lautolu, ne kua nākai hokotia e tau numela tupe kua fakafano atu ke he tau pepa foou ha lautolu. Mo e hane fai gahua e BSP ke fakahakohako ke he magaaho nei. Talahau ai foki he Kiwibank to fakatumau a lautolu ke lagomatai atu ke he tau tagata kaeke kua fai mena foki ne kua kitia kua nākai hagahaga mitaki. Kua tupetupe fakakū e tau tagata gahua fakatufono he aho nei ha ko e tau puhala fakafano tupe foou ke lata ai mo e ha lautolu a tau totogi. Ko e aho nei ne kua lata ai ke moua ai e totogi fakamua he tau tagata gahua fakatufono, fakaaoga ai e tau fale tupe foou. Mo e hoko mai ke he pogipogi ni nei, nākai la fai totogi ne kua kitia kua hū ki loto he tau pepa tupe. Kua talahau ai he faahi tānaki tupe ne kua leveki ke he tau tupe he fakatufono, kua fita ni a lautolu he taute e tau totogi ke he aho Falaile kua mole, tuga ne fa mahani ki ai. Ka ko e taha mena ne kua mule fakatote ha ko e tau puhala he tau fale tupe i Niu Silani, mo e kehekehe he tau aho, ati kua nākai la kitia ia e tau tupe kua hū ki loto. Tokologa foki e tau tagata ne kua matutaki atu ai ke he fale tupe Kiwibank Agency, ke kumi ko e ha ne kua nākai la moua e tau totogi ha lautolu. Ne kua fakamaama mai he Kiwibank, ko e ha lautolu ni a gahua, ke lagomatai atu ke he tau tagata, ke maeke a lautolu ke taki tupe mai he fale tupe. Ka e nākai taute e lautolu ke fakahū e tau totogi he tau tagata fakatufono, ko e gahua ia he faahi tānaki tupe. Ne fakafano ai foki e taha meli hila mai he faahi tānaki tupe ke he tau tagata gahua, mo e tau fakamaamaaga ke fakahautoka to moua e tau totogi ke he taha magaaho he aho nei. Ka e fakamaama ai foki ni he faahi gahua, ko e fakamua nei he fakaaoga e tau puhala meli hila ke lata mo e tau totogi, mo e to lali fakalahi a lautolu fakaholo ki mua mitaki he tau fakaholoaga. To liu ke kitekite atu ki ai foki ke he tau fakatokaaga gahua ha lautolu, ke kitia ko e heigoa falu a tau puhala ne kua maeke ke hikihiki, neke lata ke taute tuai e tau totogi. Ha kua mailoga e fekehekeheaki he tau aho ha Niue mo Niu Silani, pihia foki mo e tau gahua ke he tau fale tupe Westpac, ke maeke ke fakafano tupe foki ke he tau kautaha tuga e Kiwibank. Talahau he faahi tānaki tupe kua fakamolemole fakalahi a lautolu, mo e to lali fakalahi ke he magaaho nei, kaeke kua liu ke taute foki e tau totogi, ke nākai felekua pehē nei foki, ke lata mo e totogi, ne kua amanaki atu ke he ua e faahi tapu i mua, he aho 21 ia Me. Kua lahi e ofo he faahi tali fenoga ha kua fai tagata ne kua moumou, mo e matahavala e taha he tau hulu ne kua toka atu ai ke he matakavi ko Anaana. Ko e tau koloa nei ne kua fakatū ai ke he tau kua mole, ke lata mo e tau tagata fenoga evaeva, mua atu ke he tau fakaholoaga, ke kitekite atu ai ke he tau tafuā. Ka e talahau foki he faahi gahua, kua fakaaoga e tau koloa nei ke lagomatai ke he falu tau fakaholoaga kumi tagata, kaeke kua galo ki moana. Ti ko e magaaho he tau tukuaga kua mole atu, tokologa ai foki e tau fanau ne kua o atu mo e fakaaoga ai. Fakatutala ai mo e taha he tau hukui mai he faahi gahua, hagaao ia ke he tau manatu tupetupe ha lautolu. Lahi e momoko mo e tupetupe, ha kua ai iloa ko hai e tagata ne kua taute e matagahua nei, ti ai iloa ko e higoa foki ha lautolu ne maeke ke taute, nākai ni ke he tau koloa ha mautolu, ka e ke he tau koloa he falu tau pisinisi kehekehe foki mo e falu tau tagata. Mahikahika foki tei e taha matahigoa he pō ha mautolu, ko e thank you a ia. Ti to taha e makutu ha kua taute pihia e pō ha mautolu. Ti kua kaihā foki tei e tau tupe ne toka ai, nākai lahi e tupe, ko e ligalige 20 po ke 30 tālā ne toka i loto. Ti ko e nākai fakaaoga he ofisa tali fenoga e tau tupe nei ke lata ni mo lautolu, mo mautolu. Ko e liuaki age ni e tupe ne moua mai he tau matahulu nei, ke lali ke tumau e leveki mo e fakafoou mo e fakameā e tau matakavi nei, pihia foki mo e tau matahulu. Kua fuafua ko e molea e 10,000 tālā ke he koloa nei ne kua moumou ai he tau tagata. Kua tuku atu ai foki e tau hokotaki ke he tau leoleo, ka e amanaki foki ke fai palepale ka foaki atu ai ke he tagata ne kua iloa ha tala ke he tau koloa ne kua moumou, mo e ole atu ai e faahi gahua ke lagomatai atu ke he ha lautolu a tau kumikumiaga. Ko e taha vala tala nei mai he taha fonoaga ne kua hoko atu ai ha mautolu a tagata fakapuloa ko Mona Ainuu. Ko e matutakiaga he fono i Fisi ke he SIDS Dock ne lahi e tau fakatutalaaga ke he tau fakaholoaga ne kua fita ni he fakagahua. Mo e manako foki ke kitia ko e puhala fē kua mitaki ke lagomatai e tau motu, ti pihia mo e tau tupe loga, ha kua manako e tau matakau fakatupe gahua ke foaki ke he tau motu he atu Pasifika. Ko e taha tagata Niu Silani ne gahua ke he matakau MFAT he tau tau kua mole ko David Payton, gahua foki a ia ma Niue. Kua gahua a ia he magaaho nei ke he matakau UNDP i New York. Pehē haana tau fakamatalaaga, pete kua omoi he matakau he UNDP e fakaholoaga ha SIDS Dock, kua lata ke kitia he tau matakau fakatupe gahua e mahuiga ke mumui tua ke he tau manako he tau motu takitaha. Pehē e takitaki he matakau SPREP ko David Shepherd, kua lata he matakau SIDS Dock ke onoono fakalaulahi ke he atu Pasifika. Ka e aua neke lahi e tau gahua ke he atu Caribbeans, ka e tote ke he falu a tau tutaki. Pete ia kua lahi e tau manako, po ke nākai makona he falu a tau tagata ke he fonoaga, loga lahi foki e tau fakaholoaga mitaki ne kua kitia kua taute ai he SIDS Dock. Ko e taha fakaholoaga Niue ne fakahigoa ai ko e PIGAREP, ne fakamatapatu he matakau UNDP, ka e fakagahua he matakau SPREP. Ko e aho Faiumu kua mole atu ne fakahoko e tau feua fakahikuhiku ke lata mo e tau feua tā kilikiki he tau mamatua taane. Kua vihuvihu ai e tau feua he Pool B, ha kua fifili ai he komiti kilikiki ke fakavalesi e tau ola ke moua e tau matakau ke hoko atu ke final mo e matakau ha Hakupu. Ko Mutalau e matakau ia ne hoko atu. Pete ni kua fai manatu nākai fiafia mai he falu matakau, kua talahau e lautolu kua lahi e malolō ha lautolu ke he tau feua, ka e nākai tonu e fifiliaga nei. Ke he fetoko he tau matakau ne kua kautū ke he tau pool ne ua, hohoko atu ai a Hakupu mo Mutalau ke he fonua pele i Liku. Tā mua e matakau ha Mutalau, moua e ola katoa 381, mo e 2 agaia e miniti ne toe to hoko ai e tulā. Okioki fakakū mo e tā e matakau ha Hakupu ke moua e tau ola. Lahi e mafiti he tau fānau mo e makaka e tau feua, ka e kitia ke he fakahikuaga kua taote e matakau, moua e lautolu 334 e ola. Mo e 5 agaia e minute ne toe to hoko ai e tulā. Kua kautū ai e matakau ha Mutalau ke lata ai mo e feua ia. Ne pehē mai he taha he tau mamatua mai he matakau, ko e 2 e tau kua mole tū tolu e lautolu, tau kua mole tū ua, kua hoko mai ke he tau nei kua tū taha. Mo e mailoga e lautolu e tau matakau malolō ne kua fetoko ai he tau nei, to lahi e vihu. Ke he tau feua foki ne kua feoka e tau malolō ha Alofi mo Avatele, ke moua ai e tū tolu mo e fā. Kua fetoko ai a lautolu ke he malē i Hakupu. Ne tā mua e matakau ha Alofi, mo e ola katoatoa ha lautolu ne kua moua ai he matakau 313. Kua fakamalolō ai e matakau ha Avatele ke tutuli e ola lahi nei, mo e toko 12 ni e tagata ne kua tā, 10 ne mate, tokoua agaia ke he malē, ti moua e lautolu e ola 318. Ko e mena ia, kua tū tolu ai e matakau ia ha Avatele. Ko e tau tutūaga ke lata mo e tau feua ke lata mo e tau 2013, ko e matakau ha Mutalau tū taha, tū ua Hakupu, tū tolu Avatele, mo e tū fā ai Alofi. Ko e aho Faiumu foki ne fakahoko e tufatufaaga he tau palepale ke he pouli he pō. Kua tufatufa atu e tau palepale ke lata ai mo e tau feua he tau nei. Ke he tau palepale ke lata mo lautolu e tau tagata ne kua kautū ke he goi, ko ia ne kautū ko Tom Misikea, tū ua ai a Danny Panama, Clinton Chapman mo Makapoe Sione. Ko lautolu ne kautū ai ke he tau hapo, kautū ai a Danny Panama, tū ua ai a Hakemotu Laufoli, tū tolu ai a Daniel Makaia, Ikipa Misikea mo Niumaka Kaiuha. Ko lautolu e tau tagata ne makaka ai ke he tau seka, kautū ai a Heliwini Siligi, tū ua ai a Wesley Seumanu, mo e tū tolu ai a Talavou Eneliko. Ko lautolu ne kua mua ke he tau ola kua tā, ko ia ne mua tela he ola ke he magahala pele he 2013, ko Edward Sietu, tū ua ia Huggard Togatule, tū tolu a ia Sima Tanevesi. Kua mafola e tau feua he tau tagata taane ke lata mo e tau nei, hagaao atu ke he tau i mua, ke lata mo e tau feua ha lautolu. Ka kua amanaki ai foki e komiti he tau fifine he tapu nei ke fono ai, hagaao ia ke he tau feua ha lautolu, kua fuafua to kamata po ke fakahoko ai ke he aho 6 ia Iulai. Ko e pogipogi aho Falaile ne kua lahi e fiafia he aoga he tau fanau ikiiki, ha kua moua ai falu tau koloa foou ma e aoga, mo e kua foaki atu ai he Ikipule he Faahi Fakaako Tama ke he fakaholoaga assembly ha lautolu. Kua hoko atu foki e Matua Palemia mo e talahau e ia, lahi e fiafia he Fakatufono ha kua moua mai e tau lagomatai tupe mai he kautaha Matson mo e Niue Philatelic, ke fakatau ai e tau koloa nei. Ko e tau koloa nei ne kua foaki atu ai ke he aoga, ne talahau ai he Ikipule he Faahi Fakaako Tama, ne kua logona ai e lautolu e tau ole he aoga. Ka kua uta ni ke he malolō he Fakatufono ke kumi ai e tau tupe, ke lagomatai aki e tau manako nei. Ko e tau koloa ne kua moua mai, ko e tau iliili hila, ke fakahoko ai e tau poko aoga, pihia foki ni mo e taha TV lahi, mo e DVD, ke lata ai mo e ha lautolu a fale toka pepa. Kua foaki atu e tau koloa mo e tau hatakiaga ke he tau fanau, ke leveki fakalahi atu, ke maeke ke fakatumau ke fakaaoga ai he tau magaaho i mua. Ko e faahi tapu kua mole ne taha e lapa fakatino fakatātā ne kua foaki atu ai ke lata mo e aoga tokoluga, ko e koloa nei ne kua talaga mo e vali ai he taha patu fuata ko Maka Makatoa. Ko ia nei ne hoko mai ai ke he motu ke lata mo e taonaga tufuga fakamotu ke he tau faahi tapu kua mole, mo e logona hifo e ia ke he haana loto e manako ke toka hifo taha koloa ke lata mo e motu. Ko e aho Ua ne tuku fenoga atu a ia, ka e toka e ia e lapa nei, mo e tā atu ai ke he aoga. Ko e koloa nei kua toka atu ai ke he aoga tokoluga, ke he ha lautolu a poko toka pepa, to moua taha matakavi foki ne kua hagahaga mitaki ke tautau ai. Ko e taha fakaholoaga foki ke fakafulufuluola e tau fale toka noa ne kua kitia, hane fakaotioti ai ke he faahi tapu kua mole. Ko e matagahua nei ne taute ai he fuata fifine ko Alexa Shaw, ha kua manako a ia ke fai fakaholoaga ke taute ke lata mo e taonaga tufuga fakamotu. Talahau e ia lahi e fiafia haana, kua hoko mai ke he motu fulufuluola nei mo e kitia loga foki ni e tau kaina toka noa. Kua fai magaaho a ia he kumikumi atu mo e ole ke he tau pule ke he tau kaina to maeke ke vali e tau fakatino. Ko e onoonoaga to maeke ke matutaki atu e matagahua nei mo e falu a tau fanau fuata he tau magaaho i mua, kaeke kua liu ke fakahoko ai e taonaga ka hau he ua e tau i mua. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.